Ma d-yaweḍ deg yiḍ s axxam, amek ara yexdem i leɛmer-is? Misaki mačči d bnadem. D akamyun. A Hniya! A Hniya! A Hniya! Uɣal s axxam-im! A yemma! Ay lmumnin, ay lmumnin, ay buh lmumnin, ay buh lmumnin, tikli ad mmteɣ. Yeffeɣ-iyi-d umasil, yeffeɣ-iyi-d umasil. Ay yemma, acu-t wexxam-agi? Ay yemma ɛzizen, ɣiwel-iyi. Ay yemma ɛzizen. Ay yemma ɛzizen, yeffeɣ-iyi-d umasil. Yeffeɣ-iyi-d umasil si daxel texxamt. Acu d amasal-agi? D afantôme. Afantôme, acu ma d-yeffeɣ, ad d-yeffeɣ yemma-k. Acu kan ɛreḍ di l'adresse. Amek iga ufantôme-agi am d-yeffɣen? Yeffeɣ-iyi-d, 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 wala wallen-iw. Walaɣ-t, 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 walaɣ-t. Ddaw umeṭreḥ. Sɛan fantôme. Yeffeɣ-iyi-d am ibarret-d wallen-is fell-i, ibedd-iyi-d, ibedd-iyi-d, walaɣ-t. Ibedd-am-d i kemmini? I gma anida-t? Ruḥ ar gma-m, ruḥ ar gma-m, ruḥ ɣiwel, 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 ahat yečča-t. Ay a mmi, d weltma-k, kker. Cki sxemḍani. Yeffeɣ-as-d afantôme. Yeffeɣ-am-d afantôme-agi en personne netta. Yeffeɣ-iyi-d wallen, wallen-iw. Ah, ay aɣeṣṣar-iw. Yerwel, ay yemma, ur zmireɣ ad neṭqeɣ. Ay yemma, yeɣli-yi ṣṣut. Amek iga? Amek iga ufantôme-agi? Yelsa d acebḥan, yelsa d acebḥan. Wala rwel. Yehder-am-d akkagi? Mi acu k-id-yesteqsa par hasard, ur teẓriḍ, ur twalaḍ. Akka, err iman-ik teṭṭseḍ tura, ɣiwel. Am wariɛa tamɣart tamcumt. Ad ṭṭseɣ anda teṭṭseḍ. Ki yehder Paul, ala, ur zmireɣ ara. Ay, yemma ɛzizen. Ruḥ ad teṭṭseḍ kemmini di texxamt, nekk ad ṭṭseɣ deg uxxam. La, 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 ur gganeɣ ara weḥd-i deg uxxam-agi, ur gganeɣ ara weḥd-i deg uxxam-agi. Wagi mačči d axxam, wagi d axxam yettwazedɣen. Rǧu kan, waqil n ṣṣeḥ, attan ur d-tuɣal ara, yaw. Ruḥ ad twaliḍ, ruḥ ad twaliḍ. Qqim kan dinna. Ur ttɛeṭṭil ara, ha? Ad tḥerrek. Ɣiwel. Yalla. Ha-t-an qelbeɣ-d akk taxxamt. Ulac ni fantôme ni gma-s. Anda fantôme-agi? Ulac. Amek ulac? Anta ẓriɣ nekkini, ad timajini yemma-k. Yah, ad tettxerrif. Amek i tenṭew, wih, mala ar berra? Ah, ẓriɣ ara. Twalaḍ teɣli ar lqaɛa direct. Ẓriɣ, jamais walaɣ afantôme yewḥec gma-s. Ay, qader iman-im, ah. Salah. Qelleb mliḥ, amar atan. Ayhu, ɛir afantôme, meɛna Rebbi. Ay, ay, yemma, ma zemreɣ akk i tigi. Ay, axṣar, wacu deg uxxam-agi ɣur d-ruḥeɣ. Acu-tt ddunit-agi d-ufiɣ? I gma-m yeṭṭes? Ḥader ad tettuciḍ, eǧǧ-it afas ad yeṭṭes. Ad tettuciḍ, saki-t-id kan ad t-steqsiɣ. Tawca! Amek? Eǧǧ aqcic ad irepozi. Aya. Ad irepozi? Yeɛya meskin, acimi xeddmeḍ akka? D acu i yexdem i yeɛya? Netta ɣef wacu ad t-id-testeqsiḍ, lukan acu iwala ilaq ilu netta d-yekker. Saki-t-id amar yella wacu i iwala. Ẓriɣ, nniɣ-ak balak ad tuciḍ, yekfa wawal. Balak iwala fantôme-agi. Ad d-taf fantôme, lukan yella ilaq ad d-yeffeɣ. I yemma amek i terwel si texxamt? Ay, yemma ad tettxerrif ya wlidi. Ay axeṣṣar-iw ya tameṭṭut, imasalen, iderwicen. Ulac ḥetta fantôme, ruḥ kan tura ad tsusmeḍ, yemma-k attan ad tmeǧǧed akina. Zeɛma yeṭṭes? Yeṭṭes. Awah. Saki-t-id. Yeṭṭes, yeṭṭes par hasard, ruḥ ad truḥeḍ ad k-yehdu Rebbi. Saki-t-id dqiqa. Ruḥ kan, eh. Ruḥ ar yemma-k attan ad tmeǧǧed, ad d-kan lǧahanna wanagi, ruḥ. Mazal-itt di lqaɛa, twalaḍ-tt yerna, saki-t-id amar ad steqsiɣ. Yehdu Rebbi, eǧǧ-it. Ur walaɣ balak iwala yella wacu i iwala. Mazal-ik da. Ruḥ kan ṭṭef tawwurt-inna teffɣeḍ. Ṣaḥit, ad waliɣ. Ay lmumnin, ay lmumnin, ay lmumnin. Ay axxam-iw, ay axxam-iw, melmi ara ruḥeɣ ɣur-k. Ay axxam-iw, ay axxam-iw, ay tamurt-iw, ay tamurt-iw. Ah, amek? Ay yemma, ay yemma, ay yemma, ay yemma. Tceppleḍ lǧiran. Ha? Txedmeḍ ddiga. Tsekreḍ-aɣ seg yiḍes. Ara fantôme. Ha? Ɣef acu? Anda le fantôme-agi, aqcic atan mazal yeṭṭes, ha? Aha kan, u mazal ur tečči ara tagi, mazal tayeḍ. Ad teẓrem ur ttxellṣem ara. Yani, tesliḍ-as. Aql-iyi dagi a weltma. Mačči d aɣbel wagi. Ṣaḥit a gma, ṣaḥit. Ad tesɛuḍ ad testeɛfuḍ, allez. Ɣur-i kan i d-yeffeɣ. Ɣur-i i d-iruḥ. D nekkini i d-yeqsed, d nekk i d-yeqsed. Ur yesɛi ara ccɣel. Ah, kunwi iwulef-iken, ahat, nekkini am akka kan i d-usiɣ. Acḥal n ssna dagi, jamais d-nesla lḥaǧa, jamais ɣ-d-yeffeɣ lḥaǧa. Nniɣ-ak wala s wallen-iw, ad iyi-tnekreḍ, ad tnekreḍ i yemma-k, i tura skiddibeɣ, ha? Yeɛǧeb-iyi tergagayt-agi, ha? Lweḥda n ṣṣbeḥ, teɛǧeb-iyi. Ala, ala, tagi mačči d ddunit-agi. D acu-tt? Ḍebber-iyi amek ara iyi-txedmeḍ i k-nniɣ. Amek ara xedmeɣ ɣef lweḥda n deg yiḍ a yemma? Ad yili wass ad qqimeɣ, ad qqimeɣ, ad qqimeɣ i teftilt, qqimeɣ i teftilt alma yuli wass. Ẓer amek ad txedmeḍ. Ad txedmeḍ i teftilt. Ẓer amek ad txedmeḍ. Ruḥ ad teṭṭseḍ di texxamt-iw, kker déjà, kker. Ad dduɣ yid-k, ha? Kker. Yid-k ara ṭṭseɣ. Kker, kker, kker. Ay yemma. Ay yemma, ay yemma, fecleɣ akk ma ad beddeɣ. Zwir, zwir. Awal. Ap, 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 ap.